Hello guys, pini ke hedi, ne gari kevek ke charliji pu ho. Ne Terang ke gari si kevek mati di, lake ho. Gari lasi kevek he ho, lake di. Laso gari si kevek. Ako la non ihum dolang he ho, laso gari. Lake kevan ong he. Masing ke lapu ne hem bikok lo driver aphan ta pino mati di. Kene driver aphan ne pita kam sama avedet apot hedi. Pita hengno. Adormaha pen ajat pen cho-irap cheteti ili bang hemphu bang thangta avedet titi mati di. Lasi netum pipedet he pusi biham jo. Lasi ke pu ne bikok lo tangte hengno lapu mati di. Lasi ahut pen pagoromji aphan ne si gari vek charli. Mane ijinso duk titi mati di biham ke mati di. Lasi ahut pen pagorom chotchot po pulo mo aphi le. Kene customer longpop lo tangte pidetpo he. Sami non ke ining kedo customer vangvelang he. Lasi ke pipedetlo lapu. 3 months ne dolo laso gari kebi hedi. Masi chijinso ong si lasi ne Terang aphan kepu he. Gari kevek achiso pagoromji aphan nangthan pe he. Lasi achiso pagoromji aphan ne kecharli jo. Ne Terang nangthan hedi. Dei, nangthanpo. Ne Terang than. Non ko ke ne kechinine lang confuse pik he ho. Lake A, B, C ta ho dei. Lake mo kethekthe atum tang thek po he. Lasi kethan he ne ta. Lake A lo, lake B lo, lake C lo, lake mane acceleration he. Ako lake brake lo, B ke brake lo hedi, C ke clutch. Anpar ke anke lake kepadamji aphan ta ho la level to tangte menmen ingplong plut po ta ho dei. Anpar ke la brake lo tangte sangkok po ke di. Ako khala ke clutch lo ta ho. La clutch abang ke mane ajai along ta ber nangkri po ta ho. Gear le larnon, brake le tu, kene brake le bernon. Aba kepadamji aphan sitame lapen pamilai nangpo, ajat nangpo ta ho dei. Nangkethan he ho. Non ako nangkethan ke A B C he ho. Ne arnisi ephong lo ne kevek pini ke second day lo hedi. Ne Terang si kethan ke lasi. Achiso, space ta ave, ave ho. Space ta ave. Laso dak he ho, la colony. Driver colony hedi. Laso dak pen la hem thikup si achiso vekpo pulo mane. La hem thikup along si hedi. Achiso kevek charlipo. Jo, amastor ta vangve pinang ho, apu si do. Hala ke jo ho. Amastor nangkethanji abang. Sekret ke mong lang. Agoroji kangniji adim la dei, masi kaphere hedi ining tuk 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 tuk. Bang ko-an hajar monit sitame gari pen penang an kevek atum ta son mane akeme atum ta dolo he, sitame ahut pen ke son ani kehingno purilo than ke penang an kachingkoi than theklongpop ani tin titi mati mobile along ke jason ta theklong-et titi mati di. Anke lapuson theklong men nang ta phere duk titi tame. Ning jupang tang. Pen ke ne Terang abang vedetlo tangte osomar aphan school kethondun punon. Ajat punon siksak pik titi chinghong ding nangkok mati di. Lasi ke pen ke mane hala po anta mo phi vek bom ta kethek pati jo. Lasi ke non ako ke just start ji aphan si kecharli he ho. Arnisi abang ke ne la charli-etlo he, A B C akam ke ne charli-etlo. Non abang ke achiso back kori po ne ladak laso dak ne vekpo ho. Nang lang anai dei, pini ke second day lo. Arnisi abang ke ne vlog kori longledetlo, athema halaso arni ke ne kateng ne thektik mati dei, kecharli anke arjulem delem ta ne Terang ta phu sukoilo la tang kangchik lon pa dei, reng ta keso thupo. Lasi ke non abang ke achichi by heart onglo. Emethang hem along ta buhi along ta chetok lemdetlo A B C. Lake kopi akam aphan si vang ma la aphan ma. Ining chibiklinglo. Non abang ke gari odong pen ma seng ke manghudetji ma puchotlo. Non abang ke dei lang le dei ha. Jo. Bolero pickup lake. Kevan thektiklo jo. Ke Bolero pickup ho. Jo. Mane lake ho dei. Driver atum ahatot si kepipi he, laso gari ke driver atum ahatot si kepipi, mane ke driver atum ke mane en pamikak kita titi mati di, bang gari pu tangte la-an inghon thekthedet titi mati di. Gari ta gari lo mane. Athema gari bang gari punon, ajet punon. Vek pamikak kedetlo pu tangte, nani chingkoi phitlo pu tangte di. Epran ta medamji ta thek, iphi ke family ta do, isomar ta do, epe epo do, ili ajoine ko-an amonit kesung ta doji. Lasi ke pin-an kanghon do hedi, amatsi jo gari jo bang tham driver ta dopik dopiklo kelar hedi. Agari ta abosor do-o ho. Lake non ke Oh, 8 years ne 9 years ne dolo ho laso gari he. 4 years ne long ke ne Terang si vek hala sot ke langmepik le he. Anta me non laso gari ke chu lockdown ahut tame bikrai lo mati di. Lockdown ahut ta vek bang avedetlo driver. Lockdown ahut ke anke driver aphan ta pinot dak lo mati. Anke lata laso ahut si bikok lapu thangbak besi mane years dam relo, aningkan dam relo, vek longlele si bikrai, bikrai, bikrai lok le he. Ako angbong along sitame driver kachelar ako pu sitame 4-5 months lapuson tame any extra bikok titi lo mane. Ahut pen he di. Vek bang avedet titi non ason thakthak he ho. Non ason thakthak non ta driver atum ke nangkehang vang olo he nangjor dai noi pusitame tame akagos ta fail detlo non abang ke he. Athema gari vekvedet ke kagos ta bonai no dak mati di, gari kagos ta bonai no dak, gari kagos adorso dak. Ako gari kagos adorso dak pen ta bonaidet pen sitame bikrai ke koplo mati di. Lasi ke pipedetlo ne. Bikok along ke noi chijinso duk titi le he di. Lasi ahut pen Pagromi aphan gari vek kecharli pu dei ha. Nanglang ne dei. Ya, ahut pen ne kecharli ahut asonthot kadokave tame ajek atum kevek thekthe atum doji he. Maximum monit ke kethek si ong he. Sitame inut banghini kethekthe atum do sitame ladak ne video pen ne nanglang ta thekpo. Dei ho. Nangkethanji abang. Lake ha dei. Lake ne Terang he. Ne master ke ne Terang mathe ho. Bidok cheplang pune. Ne Pagorom loklo ho. Jo. Gear. Non ke neutral alongsi do he. Neutral ke la angbong mati ho di. Lake aphrang dampo, aphi ta dampo. Pura isi ke he di. Mo nangthanpo next. Mo next video si gear alam ke nangthanpo athema lake ding hoi. Non itivet mathan rui rui tangte tengne-det pu mati ne ason thakthak he. Ne ke tengne thekpik mobile langver ko he di. Tengne, tengne tanpik mobile langver tangte manghudet ti. Lasi he di. Top ponbom nangji mane non ko ke ne kecharli ke ABC mati. Sitame ne kene ining chibikring abang ke bar bar ri kuri ra le he di. Non ke achusi thekchelo non abang ke. Lasi la start det pen back gear dampo. Laso dak vekpo neutral pen. Ek number pen si vekpo he. Mo next video abang ke labang ke he di. Gear nangthanpo dei. Gear nangthanpo steering. Non abang ke ne steering ke lake. Nanglang ta bela he. Steering ke joypik mati di. Scooty, bike kevek ason mati di. Laso video dingpik ni mati di, lasi ebeng video kelangji abang ke he di. Ne Facebook duita page do he, isi ke profile, ako isi ke page mane. Profile abang ke Pomai Lingpi lo he di. Sitame page abang ke he di, ne Karbipi binong pu. Ke hadak le lang, ako YouTube along ta theklongji, Poma Baideo Vlog pu. Hadak le lang ta theklongpo. Hadak ta. Bisa hadak ta ne gari vek thanpo ho. Athema jirpi jirpo atum inut do mati. Ajek atum gari vek thekthe atum he. Inut ne driving school along sitame, driving school along sabse best le he di. Driving school along chiklo jon bak atum si kemeji. Hala atum ke full days kethan thiden mati di. 1 month along ke kam se kam sitame 15 days ba 20 days asonsi thanji mane. Sitame la-an ta chok. Methang sita la-an ta chok he. Sitame ehem gari do nangji anta he. Gari avedet atum ke chiklo jon jon ke chokche. Hala atum ke vek-o nangkok. Athema, thek pame kake ke ali bar ta nangne, ako ot ta ot nangne, athe phere meme mati di. Lasi. Ehem gari dokok patangte behera pu just experience basic ke aphan he di. Lake chiklo jon ta chok, ehem gari dokok nangte la, ehem gari le charli ta chok he di. Abang ke, ne abang ke mane ne Terang dokok mati di, lasi. Lo, la alongsi charli rong lo. Pini video ke ko-an melo ho, jo non abang ke ne Pagorom loklo, non Pagorom det tangte back gear dampo, di pu.